Twongyeirwe Juliet, ow'emyaka makumyana n'etaano naagira ngu ku yaabaire yaahitsya emyaka 18 amaguru gaatandika kumushaasha, yairukangira omu bashaho ba Kisiizi baamuragurira TB y'amagufa ei baamuteekateekiremu, ku byaremire yaaza Mulago ei biremiire niho atungire omunyambabazi ogu. Naarugire Kisiizi omu irwariro, okuguru kwayongyerayo kutambura kubi. Naatandika, buriya nkaba ntakutamburira nkoni, hati obwe naatandika kutamburira nkoni. Ku naatandikire kutamburira nkoni, bantwara Murago. Naagira nti, Ka ndondeyo akasente ak'okubaasa kumutandikisa akatandika kukora kugira ngu agaruke omu bizinesi. So nyowe omurimo gwangye n'okumurondera capital y'okutandikisa. Asiimire Ruhanga orabire omuri Gerald Njuneki omuhuumuriize na n'obuhwezi bw'okumwiha omu kyaro ahu abaire naaza kufeera aha mukyeno yaamureeta omu tauni ya Mitooma ahu amuheereire sente z'okwebaisaho bwanyima yaamutaahiza n'amaizi omu nju owe. Ku akuheereza omukono, ondiijo amuheereza okuguru, ondiijo amuheereza amaisho, kwonka oku okugakozesa nikyo kikuru. Ogwo omukazi timuremu ku aine obuteebaasa. Hati ninteerera gavumenti omuranga ngu obwire bw'obururu ku bwakuba bwaguma bwahika, bagume bakonsidaringe buri murema weena, baiheyo omurema ow'ahansi. Omugandi, abashuubuzi omuri Ishaka Bushenyi behanangiriziibwe okuheereza abaana baabo obwire burikumara barikushoma okukira okubata omu kuguza eby'emishuuburo. Ebirooto byabo ebi barikwenda kushoma. Kyongyera amaani aha mwana in terms of thinking, in terms of getting ready for their mission. Ahari ekyo eki ayorikiriire kugira ki? Okurugamu n'okukora. Itwe nk'abashomesa tubashomeise twababuuza ebibuuzo bakozire bingi bakora PLE ya municipality nitusiima bwana DO waitu atutebeekaniise yatuha ebigyezo by'okubagyezamu kandi babikozire gye. In education is a journey that one needs to prepare right from the beginning and when you start it badly you may not succeed in reaching wherever you want to go. Bigambiirwe aha kushabira abeegi b'ekyamushanju ab'eishomero rya Ishaka Primary School omuri Bushenyi abari aha kwetebeekanisiza ebigyezo eby'akamariirizo. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi.